Aya. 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 Mani hoite chini borok ni netrite tai Patni outpost ni borok ni netrite TSR police sohokare chwng duita plot o kaisa hwnkhe Soigoria ni Twipathor area o, ar ta kaisa mo hwnkhe Kainta Kubra area o. Obo khub somboto jaga mo jutle nwng glak bolong bisingo ba mo khasle nwng ano. Oro kunu malik salik rok kwrwi. Hwnkhe jagani poriman khe rok to kaun na 20 theke 25 kani rok wngno. Hwnkhe chara plus nursery plus tai kaijak already muski rok rwinai 1.5 mas 2 mas ni chara. Amo hai 30 theke 35 hajar rok wngno. Chwng abono phuichaui dabai tanwi latha bai wngwi nai wngko khlaikha dongso khaikha. Abo jate next time o jaga jate borok khaimai twi. Hwnkhe masa mangnwi chwng o wngko nukha. Sino hachalni hoite nukha hwnkhe no je samung tangnai bwrwi rok oroni hoite khari thangkha. Hwnkhe chwng obono enquiry khai tongo je o malik sabo, o jagani malik sabo. Hwnkhe bobishoto sini obhijan chalu tongnai. Tabuk jora sinimo fourth obhijan, choturtho obhijan. Choturtho obhijan no prai chwng 2 lakh theke 2.5 lakh rok chwng gaja chara dongso khaikha. Sini obhijan teibo jari tongnai bobishoto. Ai tini hinkhe duita plot o. Agami dino omo jari tongnai. Hambai. আজকে আমরা মান্দাই থানা এবং পাটনি আউটপোস্ট, আমি নিজে, আমার সেকেন্ড অফিসার আর পাটনি আউটপোস্টের ওসি সাহেব আছেন। আমরা গোপন খবরের ভিত্তিতে এরকম দুইটা জায়গাতে গাঁজা ধ্বংস অভিযানে নামি। আনুমানিক 15-20 কানিতে কমসে কম 35-40 হাজার গাঁজা চারা এবং নার্সারি, হ্যাঁ। তো আমরা এটা ধ্বংস করে ফেলি। তো এটা খুব সম্ভবত forest land area বা খাস ল্যান্ড হইতে পারে, নির্জন এরিয়া। এখানে কারোর বিরুদ্ধে ইয়ে নেওয়ার মতো কিছু নেই, কারণ ঘন জঙ্গলে এটা।